a maledetto giag giag perchè me lo sono bevuto, ci stavano quelle cose non c'è un po' il giag giag, simon davvero questo il karma come ce l'hai l'm4 oddio oddio è newbie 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 zitto zitto giorgino giorgino si è giorgino no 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 questo è troppo bello oddi oh oh come lei giorgi sei tu sei tu il giorgio che sei tu che ammaccante c'è giurgino giurgino questa è giurgino oggi ho un po' di scambi se si gira gli da una strontata che è ammalso e' giro esiste che cazzo fa' giorgi vai avanti giorgi giorgi dai giorgi è fru l'uomo anche per la leggenda giorgi il giro no per te lo scaracca sto chiamato paura giorgi da ora mi sta guardando giorgi mi sta guardando giorgi perfetto no no se la vinco se la vinciamo lo chiamo vinciamo grazie a giorgi paura giorgi lo ricorderemo grazie a tutti